Gadaan ang sarong 38 anyos na lalaking motorcycle rider kan mabangga nin truck sa Maharlika Highway, Purok 7, Barangay Malatap, Labo, Camarines Norte, kaining Sabado, Oktubre 5. Susog sa investigasyon kan Labo Municipal Police Station, pigbabaybay kan truck ang naunang bita na tinampo kan mauaran ininin preno sa pakurbadang porsyon kan dalan hasta sa masakop ang linya kan biktima na nauli sa pagkakadiskwido. Pigdara pa man kuta ini sa Labo District Hospital alagad pigdeklarang dead on arrival. Sa paunang investigasyon po ng ating mga investigador, yun na nga po from Labo tapos yung truck and then bumangga po siya dun sa tricycle and then nawala ng control and then nakabanggaan niya yung sniper na motor. At sa mga palad po, dinala sa Labo District Hospital yung biktima na driver ng Sniper 150 at declared dead on arrival ng ating attending physician na si Dr. Arnold Porosales po. Nadamay man sa pangyayari ang sarong nakaparadang tricycle na enot na nasalpok ang truck na maswerteng daing lunad. Park lang kasi isang unattended yung tricycle. Yung truck po ay nasa namin pag-iingat ng Labo Municipal Police Station, dala ang ORCR at nag-uusap pa po yung both parties with regards po sa kanyang pangyayari. Nahampang ngunyan sa kasong reckless imprudence resulting to damage to properties as in homicide ang truck driver. Maigot man na nagpagirumdom ang Labo MPS sa mga motorista na inspeksyonon muna ang mga pigmamanehong behikulo antes na magbiyahe ngani maibitaran ang mga diskwido sa tinampo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta,